ho, aphrangsi lim bale kardom parjutlo de ho. Laso nanglitum patumi meeting kedo atum an PPC meeting lo klanglo kamarli ho. Hemprek lo ma Karbi Anglong hemprek ho. Amatsi kedun ma kamarli ho, kardom atum an thakur abang chiklo ho. Si kedun ta nangtum pipi lo ma, chini atum pipi lo ma, kena Prime Minister kethan ta ka. Isi than ta ka lo ma, than tha. ठीक है। Amatsi kedun ma kamarli. ओ, बराबर है। हाँ, बराबर है। Kedo atum an nangthan tha. Kedo ma kedo. Kedo ma kecholong ma kecholongle ma kejunlong ma junlongle ma kedo atum an nangthan tha nangkarjuji. Ini yang photo ni ta lo, ne lo, chesik nak kamarli ta. Amat lo kedun kamarli, kedun atum an nangthan tha de ho. Kedun nangthan tha de kamarli. Comment nang ta chini bang de de. Than tha comment nang than tha. Tumi nangtum la kedun atum an thengmong ma he news nang thengmong bang, news bang ekdom kuti kuti da sose bong thu bang. Duk thai ave, chejang thai ave bon. Kala kedun atum an aphan ma kecholong ma kecholongle ma kejunlong ma junlongle ma lasi karju di ya tani bang.